Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamigbi mo kami. San Jose, Ipamigbi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamigbi mo kami. San Roque, Ipamigbi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamigbi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamigbi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anain, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 5 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB, ang mga bago, asin darakulang baleta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lalo lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes Santo. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Krisimas, ngunyan na aga panginginotan ni Obispo Bong Bailon. Task Force Kaayusan at Kalinisan mantinidong aktibo. 3 anyos na aking babae ang pinakauring biktima nin panglulupig. Pulis tinauan ng komendasyon dahil sa marhay na gibo. Sa lado national kaso ng COVID-19 pigdalauman na mas madudugangan pa. 13 opisyalis kan gobyerno ang hahagada ng paliwanag dahil ang nagpabakuna na maski da ika-entra sa priority list. Malacanang mapayuda sa Kongreso para sa dagdag na pundo. Inflation rate posibleng maglangkaw pa. Sa ibang nasyon, Presidential Palace sa Niger, nabulabog nin makusog na putok. Sa lado ng Karawat, ensayo kan mga atleta maaatraso dahilan sa COVID-19. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangka para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang 3 anyos na aking babae na linupigan kan sa iyong sadiring ama, iyo ang pinaka-aking biktima nin violence against women and children sa panahon ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Police Major Genevieve Oserin, pamiyukan Women and Children Protection Desk kan Albay PNP Provincial Office na maabot na sa 101 kaso nin rape ang nanotaran sa Albay poon kan Marso 15, 2020 hasta Marso 15, 2021. Sa sinabi na ang mamundo kay ni na ang kadaklan kan mga biktima iyo ang mga aki mantang anama mansana ang sospechado siriman ang krimen nangyayari sa laog mismo kan harong. Idunugan pa ni Oserin na 70% kan mga rape cases and incest kung sain ang mga aki na may edad na 4 hasta 5 anyos ang mga biktima kan sa indang ama mansana. Babagon kan mga padian sa indang solemn ordination promises sa gigibo na Christmas ngunya na Huwebes Santo sa Albay Cathedral bilang parte kan mga aktibidades sa obserbasyon kan Semana Santa. Base sa aviso kan Diocese ni Legazpi na solamente mga padi
seminarista asin mga relihiyoso sana ang tutugutan sa laukan simbahan matang bawalan publiko na mag-atindir bilang parte kan implementasyon kan social distancing asin iba pang health protocols. Sebong nalado, ang banal na misa madadangog man sa mga radyo sa Legazpi sining sa DZGB asin Facebook live streaming. Miaras nato bilang pagsunod sa kapagbuotan kan simbahan Katolika susugman sa abiso kan gobyerno kontra sa paglakop kan nakakagada na COVID-19 ang mga may ataman na paso o imahen ngunya na Semana Santa na iba ang sistema bako sharing kan mga panahon na daipang pandemya. Ini sa rason na sa ikaduhang magkakasunod na taon na daing mga aktibidades sharing sa prosesyon sa Biyernes Santo asin iba pa. Dala sa pinatusunod na bawal ang mass gathering as in social distancing kan mga tao. Maigpit man ay pigbabawal ang bisita iglesia o kaya bisita altares. Talagang pinapatunayan kan task force kalinisan at kaayusan na maski pa tapos na ang validasyon na ginibukan Department of Interior and Local Government may relasyon sa road clearing operations. Padagos man giraray ang sa inahang paglibot, tanganing maipasunod din husto ang ordinansa na nagbabawal sa mga vehikulos o anuman na istruktura sa gilid kan tinampo na nakakaulang sa bulos kan trafiko. Iniyan anutaran ngunya na Semana Santa kung saan may mga vehikulos na naklam kan task force. Matapos na ang mga ini magparada sa sidewalk na malinaw na pagsuway sa ordinansa. Enot kay ni, sinabi ni Andy Marbella, pamiyok ang task force sa talagang porsiyo sindasa sa inang kampanya na maging malinig ang kapalibutan. Tinawan in plaque of commendation ang Chief Executive Senior Police Officer kan Ligao City PNP na si Police Executive Master Sergeant Alberto Mascareñas bilang pagminbid sa sayang exceptional commitment as in remarkable support sa Ligao City PNP dalan sa pagdonar nin apat na handheld radio na dakulang tabang para mas mapakarahay as in maging makaskas ang sistema nin komunikasyon. Sa sinabi na gusto niyang makahiras sa pulisya maski susadit na paagi bilang uli sa nakuha niyang benepisyo poon kan siya makalaog sa serbisyo. Dalang kani siya, sinaladuhan kan mga pulis sa pangingenot ni Ligao City PNP Chief, Police Major Larry Nino Prepotente. Dahil matios kun maging mahigos. Inan gustong tawanin doon ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa sayang pagbisita sa mga barangay. Tanganing inganyero ng mga kababaihan na sinhobenes na magpartisipar sa sayang talanuman project sa barangay. Siyang sinabi na kung magiging mahigos na ang lambang saro sa pagtanom sa mga bakanting lote, siguradong dainin matios sa pagsasabi na nanuman na produktong makukuha pwedeng maipabakal asin ang kabakalan para mansana sa mga residentes kan barangay. Tangaling masustiniran ang sa inang araw-aldaw na pangangaipo. Idinagdag pa man ni Cabredo na siya padagos man na nagkakaigwan ni Lakdang na makahaga ng tabang sa mga ahensya ng gobyerno para masuportahan ang programa lalo na talagang desidido siya na ang tercer distrito Canalbay iyon maging root crops capital of Bicol. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Pigdalauman kan Pilipinas ang mas halangkaw na marrestrong kaso ng COVID-19 kada aldaw matapos ikonsiderar kan Department of Health ang paggamit ng rapid antigen test asin isabay ang mga nagpositibo digdi sa bilang kan mga narestrong bagong kaso. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ipapawagas na ang rapid antigen test kit sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, asin Laguna ang mga lugar na nasa lindong kan enhanced community quarantine para makagibunanin mas dakol na test. Posibleng magkawat sa pagultanan kan 4.2% sa 5% ang inflation rate sa nasyon para sa bulan ng Marso. Ini matapos magsipa sa 4.7% ang inflation rate kan bulan ng Pebrero. Base sa pinaluwas na pahayag kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ang pagbaba kan inflation rate dahil kan hababang presyo kan pangenot na barakalon, hababang adjustment sa Meralco rates sin price cap sa mga pigpapabakal na karne. Katakod kay ni sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno
Napiglalao manahalangkaw pa man giraray ang inflation rate sagod sa mga masunod pang bulan. Magigurumduman na enot ang sinabi kan BSP na mantinido sa 4.2% ang inflation rate sa nasyon as in mababa na sa 2.8% sa taon 2022. Ngayon nato sinabi kan Department of Health na ang gobyerno may planong magkuanin kabanga sa milyon na antigen test kits tanganing makaskas na matest asin masusog ang mga kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ini dalanta ang Pilipinas nakarestro nin daily tally ning kaso kan mga nakaaging aldaw. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ng gobyerno na mabakal asin sa indang pangenot na diskusyon, maabot sa total na 500,000 na antigen test kits ang babakalon asin iningunyan ang pigaas sa kaso na. Medyo nagkusog ang kantidad kan piso kontra dolyar. Ini matapos na magsarado sa 48.41 pesos ang balyuhan kan piso kontra dolyar kumpara sa 48 pesos 49 sentimos na katrokis ka nakaaging Biyernes. Sigun kay Michael Ricafort, Chief Economist kan RCBC, na ang pagkusog kan balor kan piso nangyari matapos na maging saro ng lay ang Create Bill. Ang Create Law, ibinusol ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda tanganing mapababaan corporate tax asin iba pang insentibo kan mga negosyo para maganda din makaskas ang ekonomiya kan nasyon. Siniguro kan Department of Health na daiman maapektaran ang monitoring sa mga tinamaan ng COVID-19 ngunya na Semana Santa. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nagpalas na sindahan in memorandum sa mga DOH regional offices kung saan napapalaman digdi na dapat siguruhon na diretso ang operasyon kan mga laboratorio ngunya na Semana Santa. Nakiuron man ang DOH sa kabos na laboratorio na nagkakaigwa ng COVID-19 test na dai magsara ng operasyon ngunya na Semana Santa dalan tapadagos ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa pagpapadagos kan mga barata, nasa 13 mga lokal na opisyal ang ihagada ng paliwanag kan Department of the Interior and Local Government matapos makaibahan ang mga ini sa nabakunahan kontra COVID-19. Sigun kay DILG Undersecretary Epimaco Densing, na sa nasabing bilang 11 digdi ang mga alkalde, sarong gobernador asin sarong konsehal. Igwa man sinang pikukonfirmar na report kung saan sarong kapitan man ang kaibahan na nagbabakuna. Sinabi niyang sa ngunyang solamente si Legazpi City Mayor Noel Rosal Pasana ang nagsisimbag sa sainang ipinadarang show cause order. Katagod kay ini, pinagirumdum ni Densing na pwede sana makaresibin ng COVID-19 vaccine ang mga senior citizen na alkalde. Nagpalag ang Department of Health sa pagsasabi kan publiko na pwedeng mamaniobra ang resulta kan antigen test na pwedeng makapiktar sa magiging desisyon may kinaraman sa enhanced community quarantine. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na natata kay puan imanipular asin anon obheto. Sa sinabi na gusto mo sanang ipailing kan gobyerno sa mga tao ang totoong nangyayari para magtarabangan tanganing mapugulan ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Idinuga pa ni Vergere na nasinda perming silag asin may integridad ang data para maugid asin araw daw na ipinapararam sa validasyon. Hinagad kan Department of the Interior and Local Government sa publiko na isumbong ang mga epal na opisyal kan lokal na gobyerno. Sigun kay DILG Undersecretary Epimaco Densing na dai maiiwasan igwang mga opisyal na gagamiton sa pansadiring interes ang distribusyon kan tabang pinansyal para sa mga residente na apektaran kan ipinautob na Enhanced Community Quarantine sa NCR+. Sinabi ni Densing na igwang mga epal na opisyal na gagamiton sa eleksyon o pangangampanya ang COVID-19 assistance. Dalantig di, sinabi niyang mas maray kung iusip ang mga ini sa otoridad para mapatawan ni magkakanigong penalidad. Mapatabang si Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso para sa dagdag na fundo in kaso mapalawig ang enhanced community quarantine sa National Capital Region at sinapatpang kataraning na probinsya.
Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pwede nang ipaagi sa pagbusol kan Bayanihan 3. Sa sinabi na may pangmarahay para busol ang Bayanihan 3 dalang ta kinakaipon mo ng hilingon kung halangkaw o hababa ang kaso kan COVID-19 sa nasyon sa mga masunod na aldaw. Idinuga pa ni Roque na pwedeng agadon sa Kongreso ang supplemental budget sa paagi kan Bayanihan 3. Sala sa parehong aspeto ni moralidad as legalidad ang ginibong pagpabakuna kan aktor na si Mark Anthony Fernandez. Ilan pahayag kan Department of the Interior and Local Government matapos investigaran ng ginibong pagbakuna kay Fernandez maski daini kasabay sa priority list. Sigun kay DILG Undersecretary Epemaco Densing, na bako balidong rason ang pagsabi kan aktor kung saan kay bahan siya sa substitution list o secondary priority list. Tinawan ni doon ni Densing na ang mga nasa priority list iyo ang mga A1 o health workers kaya dapat A1 man giraray ang magiging substitute digdi. Enot ang pigpapaliwanag kan DILG Parañaque City Mayor Edwin Olivares may kinaraman sa nangyaring pagsuhay sa COVID-19 vaccination program. Pinatanida ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisyales kan barangay na mamumulitika sa distribusyon in ayuda sa mga lugar na nasa enhanced community quarantine dalan sa langkaw na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na abo ni Duterte na maotro ang anomalya sa distribusyon kan Social Amelioration Program sa kakusugan kan pandemya kung saan kadakol ang nagreklamo dalan tadaiman na isabay sa listahan kan mga beneficiaryo. Idinugang pa man niya na ipapakulong ni Duterte ang mga opisyales kan barangay na mamumulitika. Mientras tanto, nagpauna kasuhapon ang pagbakuna sa mga senior citizens and persons with comorbidity sa Caloocan City asin Manila. Sigun sa lokal na gobyerno kan Caloocan asin Manila, naatab pa sana halaban ang pila kan mga handang magpabakuna kontra COVID-19 sa mga eskwelahan na nagsirbing vaccination site. Kaya bahandigdi ang Caloocan High School, NHC High School sa Camia Street asin Ramon Magsaysay High School sa Manila. Gabos na bakunahan ang mga nasa kategoryang A1 na mga medical frontliners, A2 o ang mga senior citizen asin A3 ang mga persons with comorbidities. Ipinalawanag ni PhilHealth President Dante Guiaran ang pandemya iyo ang kausa kung natata na atraso ang pag-arreglar ninda kan dai panababayadan na klamar kan mga public as in private hospital. Sa sinabi na delan sa pandemya, nagbawas sindanin mga empleyado kung kaya ini asaro sa kadakol na rason para sa bagulbol na pagbayad kansa ng utang sa mga hospital. Idinugang panagyaran na pwedeng sabiyon na gasgas na ining rason alagad ini man talaga ang tunay na rason kung kaya naatraso ang pagbayad sa utang. Sa pagpapadagos kan mga barata, interesado ang duwang pharmaceutical companies na maggibo asin magpabakal ng ivermectin para sa pagbulong kan COVID-19. Ilan sinabi kan Anti-Red Tape Authority asin ang duwang kumpanya na iyo ang Lloyd Laboratories asin Pasqua Laboratories. Handa na ang duwa na magsumite ng aplikasyon para mairehistro sa Food and Drug Administration ang ipapaluwas nindang ivermectin na pwedeng ginumon kan tao sigun kay ARTA Director General Jeremiah Belhica. Sinabi man ni FDA Director General Eric Domingo na ang pinakamakaskas na paagi iyo ang pag-apply for emergency use. Kinakaipuhan man na kaibahan ang ivermectin sa COVID-19 treatment protocol. Bilang kasimbagan man sa hirit kay mga kumpanya ng bulong na magamit ang ivermectin sa COVID-19 patients, sinabi ni Domingo na pwede ining gamiton kan mga doktor asin ospital sa irarom kan compassionate special permit na pwedeng mailuwas sa laog nin 24 sa 48 oras kung kompleto na ang mga dokumentos. Makakapektar sa foreign policy kan Pilipinas ang nangyaring brutal na pag-atake sa 65 anyos na babaeng Pinay sa New York City sa tahaw kan mas naglalalang anti-Asian race hate crime sa Estados Unidos. Ang pahayag ni Foreign Affairs Secretary Terboy Locsin sa pagsasabi na ini makaka-impluensya sa Philippine foreign policy.
Dahil man siya nagtaon in halawig na paliwanag mananangod sa siring na bagay sa informasyon inatake ang Pinay ni Sarong Kano sa Manhattan. Dahil man lamang ni nagtabang sa biktimang Pinay. Maabot sa 5 sa kada 10 Pilipino ang gusto makakuha ng trabaho abroad pero nasa irarom kan work from home status. Base sa report kan online job search site kan Job Street, ang mga nanginganap na nasyon na pwedeng pagpilian para sa remote employment iyon Australia, Canada at Amerika. Poon Marso, maabot sa sobra sa 12,000 na remote jobs ang available sa jobstreet.com kay bahan ang customer representative, online English teacher, digital marketer as in web developer. Nagluluwas man sa survey na nagbaba ang bilang kan mga Pilipino na gusto magtrabaho sa ibang nasyon, poon 74% kan taon 2018 sa 54% ngunit na taon. Halangkaw ang demand kan work from home employment ngunyan na COVID-19 crisis. Barata hali sa ibang nasyon. Binulabog din mga potok ang luwas kan Presidential Palace sa Niger dalan sa pagbalong kudita. Nangyari na insidente duwang aldaw bago ang pagsalida ng bagong lider sa gobyerno. Tulos mo na nakontrol ang insidente matapos sa nagkaparang oras. Magigaramduman na nakatala na magsumpa sa pwesto si President-elect Mohamed Bazoum. Sinalidahan kan dating Interior Minister si Presidente Mahamadou Issoufou na naglusad sa pwesto matapos sa nagkaparang dekadang termino. Barada sa lado nin Karawat, bigla lang man na maatraso ang ensayo asin preparasyon kan mga atletang Pinoy na masabak sa Southeast Asian Games kundi ay mapupugulan ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino na malabog sindang magsabak sa ensayo ngunyan dahil sa restriction na pinapasunod kan gobyerno bilang paglikay sa ulakit sa COVID-19. Pero kay ni, ginagamit pa bilang quarantine facility ang ibang napiling mga training centers kan mga atleta, siring sa PhilSports Arena sa Pasig City as in Rizal Memorial Complex sa Manila. Baretang napauno. File again does not exist. Nasa 150 katao sa Taiwan ang sinlidahan ang sendang pangaran matapos mag-anunsyo ang sarong restaurant duman na mananausinda ni libreng sushi sa mga customer na may pangaran na salmon. Inanunsyo kan restaurant chain na Shushiro na may libreng sushi sa sisayman na customer na makapagpailing ng ID na magpapatunay na salmon mananggad ang sendang pangaran. Dalandigdi, ginato sa nag-apply ng pagsasalida ng pangaran sa mga ahensya ng gobyerno sa Taiwan para gibuon na giyu o salmon sa Chinese ang sendang pangaran sa biglang paglobo kan aplikasyon na kihuron ang Ministry of Interior kan Taiwan sa sendang mga namamanuan na dai magpabigla-bigla sa pagsalida ng pangaran. Ini dahil 3 beses na pwedeng salida ng pangaran kan sarong Taiwan National, kaya ang posibilidad na maging panghabang buhay na pangaran na salmon para sa 3 beses na makapagpasalida ng pangaran. Showbiz Balita. Pinatanidan kan sa iyang mga fans si Heart Evangelista matapos mag-post sa Instagram kan sa iyang Bulgari necklace na pano ni mga diamante. Nahahalid ang mga fans na posibleng interesan nin mga ang mga mamahalo na alahas ni Heart, lalo na ang jewelry branded piece. Posibleng mabugtak sa peligro ang buhay ni Heart, pati na ang mga pag-iriba kaini sa harong. Ang alahas na Serpentine Viper necklace nagkakantidad nin $118 o 5.7 milyones pesos. Pareta sa lado ng salo, dumagata sa news base si Mar de la Mar Kamen. Mag-meditate, magpangaji o maghanap nin kaugmahan sa laog ng 10 sa 20 minutos kada aldaw. Ang pagurupurok parahay sa kalag, nakakatabang para magampanan ang panguraldaw na pagkabuhay as in ready pang mapababa ang blood pressure sigon sa mga health experts. Tandaan, health is wealth. News base, Mar de la, dahil iba. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon na sa linya Pag-asa Legazpi. Panahon sa sabagupong alas 3 ng pagkaaga, yung ating namamonitor ng low pressure area
Kaya ang duman sa may bahagi pang 105 km east-southeast of General Santos City. Sa coordinates na 5.9 north, 126.1 degrees east. Ano niya naman, nababa at tsansa na maging ganap na bagyo, ini yung ating LPA na yan duman sa bahagi kang Mindanao. Pero ganun pa man, nagpapauran nga po ito sa Mindanao as in sa ilang bahagi kang Visayas area. At maliban nga po dyan sa LPA na yan duman sa may southeast of Jensan, nakaka-apekto pa rin naman po yung ating easterlies o yung may Nitaduros, hari sa Dagat Pasipiko. At nakaka-apekto po nito ang Luzon as in Visayas. Kung kaya't digdi po sa kuya sa Kabikulan, lauman pa rin po natin maging magayon ang kumugtatang panahon, maging mainit pa rin po ang ating temperatura sa bilog at pagpaldaw. Bahagi ang pangunaon, sundo sa mapananoron lamang, kondisyon kang kalamatan, bali po malamang nga po yan sa mga pulo-pulo o mga isolated mga taguran as in pagkikilap pagdagay doon. Maging maluya sundo sa moderatang duro sa Rizal Serangan, sundo norte Serangan, ang dalawan sa Kabikulan, at may banayad sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. Sa Ingil warning na nakababala sa kadagatan dyan, di ko rin yung ibig sabihin, safe naman po maglamot, gabos ng mga lumugang pandagat sa kadagatan ng Bicol region. Nilalawan po natin na ang temperatura nominal daw sa Kabikulan po 23, sundo 33 ang Pascal Celsius. Saldang nagsirang pasbugong alas 5:41 ng aga, as in masunod naman at siya na alas 5:57 ng pagkahapon. Aliligay sa pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago, Nagula. Yan mga tugang detalles kay mga baretang unyan na Webes Santo. Sa pag-aragan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mustaso sa News Base, Ronald Baldo sa Laro Technical asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako nga po si Winteral na nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin.